Асхыс аймааның устағ-пастааның туразында пӱӱл пастағызын на чоннаң тоғастылар Хакасия прокурорының тоғызын апарчатхан Борис Крылов паза кізі правазын хайығда тутчатхан Александр Чистотин. 1 час аразына оларға 10-ға чағын кізі сағыс-сырыстығ сурығларын пирерге маңнанған. Оларның пірсі — Асхыстағы чуртағҷы Иван Чапчигашев. Ол 1951 чылдаң. Сағам тынағда, че андағ даа полза, ол тимір хамбастаҷаң ус полып тоғынча. Пала чох иреннің сағам кірҷең-парҷаң чирі чоғыл. Ол пу ох аалда кізі туразында чуртап парча. Итсе ле ӱр ниместе аның пос чуртына читіп алҷаң ізеніс пол килген полған. Че ол пӧгілбин халған. Чир аларның ӱчӱн килгем. Участок, меге тура пиргеннер участок. Тура пӱдірібіскем, читен тутысхам. Анаң аукцион ит, мині уттырыбысхан Абаканский ипчіге. Ӱс пенсионер утты салғабыс. Ол ипчі алған. Я, ам сатча ол 300 муңа. А меге дее тура пӱдір салғам, читен тут салғам, ам килгем пу участок сурап аларға тіп. А киліспеді. Пу тоғазығда Иван Алексеевичке закон хоостыра посха чирні хайди алып аларға чарыт пиргеннер. Мында ӧӧні аның правазын арачылап, чуртха читінер оңдайлар тап пирері. Амды тынағдағы кізее хатап аймахтағы ӱлгӱлердер чир пирерге сурыныс пічиинең айланарға кирек. Че ол пу сурығ пӧгілеріне ізенминче. Аның амды ӧӧн сағыс-сырыс — пӱдір салған тураҷаан садып, чідірік чох халарға. Анаң пасха Асхыс аймаандағы чуртағҷылар правалары сайбалчатханны чал ахчазы хоостыра хоптарнаң айланғаннар. Оларның хай пірсі сурығлары пічікке кирілгеннер. Нандырығлар соонаң пиріл парарлар.